Jotono khulumbaikha, phung kaham. Tini khelai khao dukho nangmani, ba sak sak lachikha ang. Sara tin Tiprasano lachirikha. Chini DM sir, Tarit Kanti Chakma. Bupte hai khe khoroksa bubagra, tini bono mas kaisa twi tini Tipra, chini Gumti district ni kisa problem ni twi kok sanani bagwi. Phiya ba bo mas kaisa twi bo jora riliya. Ba busy phano wngkhana. But at least phone bai khana at least kok thaisala sai mano. Phiya saliya. Last o miya Sunday o bubagra khud nijeno bubagra hinwi uansukyawi bo Tipra hamsa hamkraini bagwi ba Tiprasa dophani bagwi tini Gumoti district o je bo kisa misa je undeveloped ba onekta problem tongmani no twi kok salaini bagwi issue tongo. Abo salaini thangthani o tini je bo mane kaisa lachirimung hai rwkha. Tamoni bagwi hinkha hinkhe bo jotoni bubagra number one. Ar number two, bo aro khub nijini interest ni bagwi thangya. Bo TTAADC ni advisor ni chairman. Tei bini logi tongo chini jotoni 7132.56 kilometer TTAADC area ni chini TTAADC CM borom gwnang Sir Purna Chandra Jamatia bo bo tongo. Tini bo bo public ni representative se. Tini public ni representative no se tini borom riliya ba malainani se jora rimaliya hwnkha hwnkhe. At least phone bai kok sana se jora rimaliya hwnkha hwnkhe. Tini bo bwswk kotor wngkhana. Tini khud bubagra khud nije tini Tripura state ni chini CM Shri Doctor Professor Manik Saha ji. Bo khud nije se bini tongthai thaio bubagra thang khe any time o 9ta phangthung, 10ta phangthung, at least horni 12ta phangthung, tini bubagra bo jora do. Tini DM ni, tini mukhyamantri sile DM tor thanga abo ang saimaliya, lukurok norokno sainai di. Ar tini DM ni se kotor sabo, tini secretary, mohakorona achuknai. Tini borok sachi tini TTAADC ni CM wngthung sir no, tei bubagra no wngthung, chini advisor no, borno tini borom rwo, tei jora rwo. Hingke tini tam bagwi tini jora rimaliya wngkha. At least thik ase time rimaliya malainani. 2 minute phano rimaliya. At least phone bai, hello. Ha, hingke khana pha malai phano sasidi, bani osubida tongo. At least aswk thaitala saimanlina. Hingke aswk sana sade chukliya hai de bo. Tar mane bo bwswk torkha. Abagwi khelai mo kaisa lachi sungsa rwma hai wngjakha. Ar khub dukho wngkha mono tini Tiprasani Gomoti district ni je problem no twiwi issue no twi tini kok satani ba tini jodi bubagra song hai, tak bo bubagra hai chini jotoni maya gwnang kha gwnang Tiprasa ma uansuknai. Tini bono se tini jora riliya hwnkha hwnkhe. Tei omo simi ya bo TTAADC ni advisor chairman, tei borom gwnang chini sir TTAADC ni CM, mane jotono, joto tini TTAADC ni chalogwi tongnai se. Bono sa se tini borom riliya. Hwnkhe borok public ni bagwi se borok sana, nijeni bagwi phaida ni bagwi thangya borok. Je Gumoti se chini problem issue tongmani no sana thangmani se. But mas kaisa tei tini jora bo riliya. At least bini nogo thangmani bo tini malainai ni liya. Hwnkhe tamo bo ki, tamni bagwi bo malainai muchungya DM? Tamoni reason? I want to ask. I want to ask our DM sahib ji. Tamoni bagwi bo malainani tini jora rimaya ang. Reason tamo? Abo chwng naio. Ar chwng mo bichar sannai. Ei je chwng Tiprasa sikla wngwi chwng mono bichar nainai. Je tini TTAADC ni CM sir no tini tangwi jora rimiya wngkha. Tei tangwi tini bubagra chini maya gwnang kha gwnang jotono no tini tangwi rimiya wngkha. So, tini bubagra haino riyawi chini Tiprasa public ang hai tong kosong kwrwi bwsa rok no bini oro thangkhe malaina thangkhe te obo no ma malainai ni kok to imang ni sta uansukdi takhuk ge bukhuk song. Hachal ni kok sing thangkha. Tamoni bagwi hinkhe ang bwkha uansukmani khe mono. Tini ma uansuk sinai bwlai bwkha o. Tini DM mane tamo ba, bo kaisa, thik ase bo TPSC, UPSC exam ri bo top, India ni top officer hwnkhe sabo IAS rok. Hai diba? Kintu bini se kotor tongphiri kho secretary. Bole kintu first class se. Bole tini just, bole bo government servant se bo 24 hours rimaya phano at least horni 12ta jora phano public no time nai. Kana emergency somoyo ta, mane daily ya, emergency time o. Abagwi belai dukho nangkha. Abo ang dukseng dukho, abo sara Tiprasa dukho, chini society no opoman khaimani simi ya. Bubagra society ni dikhe opoman khaikha. Tei please TTADC hapang no bo opoman khaima hai wngjago ang. Tini je borok tini North East Rising je investment je tongma jaga o program o Delhi o ma jaga o ni Delhi o. Aro sa tini TTADC ni bubagra twiphang bai tini first tini demand a jaga tini priority mano hwnkha hwnkhe tini amtwi hai tini CM si tei miya malainai thangmani abo kami ham personal ni bagwi ya. Joto entire chini Gumti district ni problem twi kok salai thang tani o tangwi tini malai ang aboni chwng jawab naio. Ebong ang mono koboknai Tripura sorkarni chini borom gwnang chini CM sano chwng respect rio khulumo. Tini nini nojoro jodi mo tong, wngwi tongkha hwnkhe nwng bono twi kisa naikol nangthwng. Tamoni bagwi hwnkha khe chwng kirikha, chwng saksa kirikha, tamoni bagwi hwnkha khe chwng mo tahai DM rok bai chwng Gumti district ni borok wngwi chwng samung khai manglak. Chwng kami hamkrai khai manglak, development khai manglak. Chwng je karon chwng issue no tei chwng kok ma saya hwnkha hwnkhe chini Tiprasa ni kami hamkrai ba chini problem tei chwng kok se salainai, kaham kok salai bo jora siri maya hwnkhe chwng mo tahai DM no chwng nangya. Tripura state ni chini CM sir Doctor Professor Manik Saha जी को मैं ये अनुरोध करता हूँ, हम लोग जो पब्लिक की सर्वेंट होकर भी पब्लिक की जो कठिनाई और जो भी समस्या है उसके बारे में बातचीत करने के लिए अगर वो मौका ही नहीं दे पाया तो फिर हम ऐसे डीएम को हम नहीं चाहिए। सीएम साहब, आप उसको जहाँ भी चाहिए उसको ट्रांसफर के लेके चलिए, हमको नया डीएम यहाँ पर गोमती डिस्ट्रिक्ट में दीजिए। Moso koboknai, chwng mo tahai DM no chwng kiriu, tamoni bagwi hinkhe je borok tini bubagra hai TTADC ni CM haino se logi rima, malainai se jora rimaya hinkhe nwng hai ang jonata Tiprasa kwrwi bwsa wngthwng, Bangali hok, Muslim wngthwng, Manipuri wngthwng, je tongnai chwng Tiprasa rok chwng khub dukho, mane chwng kiriu, jate chwng kunu bini thai develop chwng issue mane manani chwng asa khailiya. So boni bagwi no chwng mo tahai DM no chwng Tripura ni CM bono twlangwi thangdi, twlangwi o jaga bono transfer khe twlangwi chwngno kwtal DM rwdi, chwng kuno, chwng bo bai kuno samung khainai interest manglak. Tam bagwi bo chwng bono asa khailiya. So me mono onurodh khainai chini Tripura sarkar no je chini DM je miya hamtai khaimani bagwi chini DM sir bo jawab rwthwng. Tamni bagwi hinkhe bo tamni bagwi malai maliya, reason tamo, tamni karonwi malai maliya, aboni reason bo chini social media ni bisingtwi bo sathwng. Ar chwng khub kiriu, chini aswk ADC area no twiphang twi tongnai aswk 30 ta MDC norok logi twi tongnai CM wngwi tongnai no se tini borom riliya. So borom riliya ma tamba importance riliya, mane aswk tola khai rikha hai se. Tar mane bon se botor kha BJP ni se BJP wng thangkha, CM ni se pan bo BJP wng thangkha hai se. Suru CM ya, Tripura state ni CM se bubagra logi ru hwnkhe any time o, hwnkhe bo se rimiya hwnkhe mane tar mane tamba. Bo rimiya mane bo se tei baba. Abagwi chwng YTF, Youth Tipra Federation rok. So, Tripura sarkar, DM no jodi se oro norwi twlangya hwnkhe bini bagwi chwng movement nangkhe chwng movement khainai. So mono chini clear message. I hope chini CM sano koboknai, chwng bono twlangwi nwng bo je kun jaga transfer khai twlang thani, chwng kwtal DM rwdi. Bo chini onurodh tongnai, chwng bo thai DM bai chwng samung khaimaya. Belai no hambai, de jotono khulumbai kha, joto chini Tipra sikla rok, khachijak buchijak, joto maya gwnang rok, kubui no kubui tonglainai, chini dophani mwthangna thani o, ba chini kami hamkrai development thani o, je kunu jaga chwng, chwngno mwtai khlaijabangni, abono chwng jotono thansa khe ma bachalainai. Jotono hambai, khulumbai kha.